Super. So, yes, as I said, for my thesis, I'm doing research about inclusive judo. This research is focused on the point of view of the judo teacher and on their opinion about inclusion of one new student with mild intellectual disability. As you can see, Vicky, it's part of my tutors for my PhD. この研究はですね、私の、ディサテーションといいますか、博士研究の、一部の発表なんですけども、特にその知的障害のある方をですね、その柔道の中に、柔道の実際に練習の中に入れていくということについての柔道コーチの、に対してそのインタビューを行ったものの分析を今日お話ししたいと思います。So the goal is to do a total of 20 interviews in 3 different countries, and in Portugal, Slovenia, and in France, and apply questions like possibly face-to-face from a questionnaire like structure that has been created by Martin Bloch. And so the interviews are made, like right now I did half of them, so the research is not done yet, but there is already some outcomes. So the goal is to make interviews with judo teachers that have experience and some that don't have experience, so not so much experience with special needs. 私のこれは研究のですね、方法をちょっとお示ししているんですけども、まずそのインタビューの方法なんですね。で、予定しているのは20人の方をインタビューしたいと思っております。でも半分がインタビューを完結しているということなんですけれども、3つの国で行う予定です。1つは、ポルトガル、それからスロベニア、それからフランスなんですけど、フランスの本国とフレンチポリネシアっていうポレンシアの国、フランス領の国があるんです。国というか領土があるんですけども、そちらでインタビューを行うということなんですけども、その質問紙があるんですけども、その質問紙というか、その質問項目があるんですが、それはですね、ドクター・マーティン・ブロックという方と、ドクター・テリー・リゾーという方が作った質問紙、調査のその測定指標を使って、聞いていくということをしております。Okay, so first of all, with my tutors, we created a vignette which describe a young teenager with that is called Rowan here, that have a mild intellectual disability and arrived to judo club to practice judo in a mainstream group for 3 months. Some aspects of the descriptions are very general, and others are very focused to the judo activity. And after reading this vignette, the judo teacher will have some questions to answer, like to imagine how he will be able and his opinion about inclusions for him. So like, as you can see, there is a lot of aspects which are similar to what Tiho described. Like in the vignette, the teacher is aware of some recommendation, like avoiding techniques like katagatame or koshiguruma, kubinage. So this is actually this is just like a text. Yes. Is it presented as a text or like more like a movie or like a text? Just this text. The teacher start the interview by this text, by reading this text, and then we have questions that I will present after. このまず最初にですね、インタビューを始める前に、このシナリオといいますか、ビニエットと言いますけれども、このシナリオをそのインタビューされる方ですね、柔道コーチの方にお示しすると。読んでいただくということなんですけども、このちょっと今私も初めて見たんですけども、ちょっと見た感じではですね、来月にあなたのクラブにですね、知的障害のある柔道家のティーンエイジャーがですね、方が柔道クラスにやってきます。でその方はロアンさんというんですけども、そのロアンさんは非常に社会的な、ソーシャライズが好きで、お友達と仲良くなったり、お友達と遊んでいることが好きなんですけども、やっぱりいろんな状況の中でですね、言葉でない、要するにその状況的な判断といいますか、その場が読めないというか、いろんな Q を
非言語的なそのキューというかサインを読めないということがあって、仲間ですね、そういう同級生というか、そのクラブの人たちですね、同じぐらいの年頃の人たちに非常に未成熟というか、その年齢の年頃に見合った感じじゃなくて幼いと、非常にまだ発達の途中であるというか、すごく子供っぽいというか幼いというふうに思われているというような、最初に前置きがありまして、で柔道の中でもちゃんと適切なお友達の関わりができるようによく注意を受けたりしていると、時々そういう注意が必要であったりするという、そういう人が入ってきますよということなんですけども、で非常に複雑な指示であったりですね、会話には非常についていきにくいような側面があって、レッスンとかですね、いろんな指示に少しモディフィケーションというか、今までやっている通りにはちょっとできないので、そこにちょっと手を加えることが必要であるというようなことであったり、この方がですね、非常にゆっくりしか学べないというような、クイックに言ったことをすぐ分かってやってくれるということでもないということなので、非常にシンプルな方法で、非常に明確な方法で行っていかなければならないということがいろいろ書いてございます。そしてそこの後に運動的なものとしてはパートナーをどうするかとかですね、それからいろんな受け身技でもちゃんと受け身ができないので、受け身に指示するというかサポートが必要だったりとか、そういうものがあるということであったり、非常に複雑な柔道のテクニックがまだできない、それから下肢と上司のですねバランスというか、そういうコーディネーションが非常に難しかったりするというようなストーリーというか状況的なお話がここに書いてあります。Okay, then following this text, there is like 3 or 4 groups of questions that we asked to the judo teacher. The first one is about the behavioral outcomes and the advantages and the disadvantages perceived by the judo teacher about teaching someone with intellectual disability, as well as the positive and negative feelings from it. The second group of questions is about the normative reference, so about individuals or group who will approve or disapprove, and the one who are most likely or not to teach someone with intellectual disability. The third group of questions is about the control factors, so the factors or circumstances that will help or enable to include someone with mild intellectual disability in a mainstream judo class. And then we ask more the teacher about his experience in the activity. Can I translate? Okay, so I'm just going to briefly translate. そういうシナリオを読んだ後にですね、コーチの方々にこのような質問をしていくんですけども、それには一応大きな項目立てがありまして、一つはその行動的なアウトカム、ビヘイビアルですね、行動的なアウトカム、それから、そのノーマティブな状況、それから、コントロールをどのようにしていくかということですね、管理的な部分であったりすると思うんですけども、それから、経験的なものですね、特に知的な障害がある方へのそのコーチングについての経験についてということがありますけども、その中で特に最初からいきますと、その行動的な部分では、その知的な障害がある方があなたの柔道クラブに来て、これから3ヶ月、その柔道クラブに来るということの、アドバンテージ、どういうことがいい影響があるかというか、ポジティブな部分があるかということ、それからその次の、質問は何がディスアドバンテージ、何が不利になるかって、あなたたちの柔道クラブにとって何が良くないことでありましょうかというか、ネガティブなものでしょうかということ。それから、コーチのその方のですね、その気持ち、感情ですね。
エモーショナルな感情、どのようにインテレクチャルディサビリティ、知的障害がある方を教えるということについて、あなたの気持ちはポジティブなものとネガティブなものにはどういうものがありますかということを聞いていきます。Okay. So as I said, I just did the half of the interviews and they're not scientifically analyzed yet. Soon I will do the rest, and I hope to be able to share the results in the next meeting, for example. But what I can say already from those first interviews that the feedbacks, they are very positive. Doesn't matter if the teacher have a lot of experience or not. It appears often like an opportunity for the teacher to improve his teaching skills by adapting himself more. And about the question of inclusion, they think that it's beneficial for the kid with intellectual disability as well as for the rest of the group. This promotes inclusion in the club, but also in a bigger level, like in the society. And which seems important for all the teachers is obviously to have as more people to help, skillful partners, UK, or special educators that are also present during the sessions. 全部は終わってないんですけども、終わった分だけの分析をしていきますと、どのようなアウトカムがというか、インタビューのですね、結果が出ているかというと、往々にしてですね、非常にポジティブなフィードバックが多かったように思います。で、特にですね、コーチの人たちは、知的障害のある方を教えた経験があるなしにかかわらず、教員のですね、教員というか、コーチの能力の開発というか、向上ですね、テクニックだけじゃなくて、どうやってその人をコーチしていくかということに対してですね、非常にいい経験になる。それが能力が向上することになるんではないかというふうに思っていらっしゃる方が非常に多かったということですね。それから、グループの子どもたちにとっても、やはり非常にいい影響があるんではないかというふうに思っているコーチが多かったということですね。だから非常にポジティブである、いい影響があるというふうに思っている方が多かったということ。それから、たとえ障害があったとしても、そこには例えば受け身をするときに、安全に受け身ができないからそこにサポートがいるというような状況であったとしても、そこにはちゃんとそれをサポートしてくれる人がいるよという、もっと理解があって、そういう方がクラブの中に入ってこられても、サポートを喜んでしてくれるような人たちが周りにいますという、そういう答えを言ってくださっている方が非常に多かったということですね。Okay. But also, besides saying that it's a harder work and that teachers say it needs more time, organization, and energy, some share some worries about the rest of the group, which could improve less fast, that the lesson quality could be reduced by giving more attention to one kid, and the worry that at the beginning and along the cycle, the group has difficulties to accept this new kid. しかしながら、やはり心配といいますか、懸念というものもありまして、一つは実際にグループがですね、どのように向上していくことができるか、柔道で言いますと、柔道の能力的なものが、どういうふうな発達っていうか、うまくなっていくかという結果、コンセクエンスっていうのは結果なんですけども、そういう結果が出るだろうかということについての懸念ということ、それからグループの中にですね、やっぱり柔道したいと思って来ている方々が、子どもたちが来てるんですけれども、一人の子どものためにたくさんのですね、時間であったり、意識というか、そこに集中してしまって、本来の意味、一人一人の子どもが十分なアテンションを受けられないのではないかというような懸念ですね、っていうのがあるということと、最初にですね、その子ども、知的障害のある方が入ってきたときに、グループがその人をどのように受け入れていくかっていうことの心配というか、そういうものが述べられておりました。
Nevertheless, it has obviously solution, and every teacher is aware of that by sharing it in their answers. It's important to note that the one with experience think that empathy and motivation are the most important for inclusion, while the one with less experience give maybe a bit more importance to the formation and pedagogy. That's what came up from the answers. And of course, everyone suggests that more human help we have, better it is for the sessions. And the biggest worry for one teacher will be being alone in a big group, not being able to deal. ソリューションというか、どういう形で、じゃあこういう状況をですね、解決というか、ソリューションというか、解決法の解決法を見ていくかということなんですけど、一つはやっぱりその教育的な視点から言うと、やはりペタゴジーといいますか、そのペタゴジーというのは何かという、その教育技法であったり、どのように、教育をしていって学んでもらうかというようなことの学問なんですけども、そういうものをもう少しその発達、開発していって、そういうペタゴジーの、方法を使っていくという、それは教える教育者側からのその関わるコーチ側からのものだと思うんですけど、ペタゴジーをやっぱりもう開発していくことが必要じゃないかということ。それから、やはりそのもっとヒューマンヘルプといいますか、そこでボランティアを活用したり、大人の手であったりですね、そのボランティアの手をもう少し入れていくということ、そういう方法論的な実際の方法論を、少し強化する必要があるということでしょうか。Okay. So I found it a bit curious, like by asking about the experience of the teacher and from these particular questions, who are the individuals or groups who will disapprove or think you should not teach someone with mild intellectual disabilities in your judo class for the next 3 months? Some teacher, in their answer, they spoke about parents of kids without special needs that were about worried that the quality of the lesson could be reduced and that their kids won't have enough attention from them because all the attention will be given to the kid with special needs. And I was wondering if some of you have some experience about that, about parents coming to share worries or to complain more or less about it, and how have you answered it? その質問紙の中にですね、これから3ヶ月、そういう知的障害の方が、いらっしゃると、柔道クラスの中に来られるというところで、その中でそのクラスを教えない方がいいと思われる、関わらない方がいいと思われる人ですね、方はいますかということをコーチに聞いたんですけども、その中で、一つ答えがお返事があったのは、メインストリームキッズっていうのは、その健常な子どもたち、要するにバリバリ柔道ができる子どものその親御さんたちが関わらない方がいいんじゃないかと。なぜかというと、やっぱりそこに価値といいますか、それちょっと分析の部分で私は研究者なのでわからないんですけども、どうしてもその知的障害のある方となんかスピード感が違うとか。Could you explain a little bit more, because I think it's a very important, Gaston. I've never been in this situation of having parents to complain. Some parents from mainstream kids, it's a reason why, because this is just like we don't recommend, the parents of mainstream, kids who comes to the judo club should not be getting involved, because I'm just curious the reason why. Yeah, I'm curious too. That's why I wanted to ask if some people had also experienced it, and I've never been in this situation of having parents to complain, more or less, but some teacher that I interviewed did, and it was quite recurrent. So I think it's not a unique case, and I was wondering if some of you have been in this situation already, and how did you answer to it?
こういうふうにこうそのメインストリームのその健常な子どもたちの親御さんというふうに言った人になぜそのようにおっしゃったのかということをまたこう聞いていくということなんですけども、そして実際に何かその経験をなさったことがあるんですかということを聞いていく。そして、そのことについて、一つはその文句が出ると、親から文句が出るというようなことだったということなんですけども、それに対してどのようにあなたはお答えになりましたかということを聞いていきました。Maybe I can say something? Yes. Okay, Victoria. I love this subject that you are talking about. It's my personal experience as a coach. I am working in this inclusive group now for 2 years. We started before 2 years, and I can see this is like the first thing that you found, Gaston. By the way, it is great what you're doing. We didn't research this area in this way, so it's really awesome. Your results are very important for development of inclusive judo, I'm sure. So I have this mixed group, and I already have a pressure from parents, from mainstream kids for improvement. This is what you said, but also on your page, consequences on the group improvement. I have a feeling that my skills as a coach are not enough, even though if I have many volunteers helping in the group, I would need another coach to go on with those who are more capable, because after 2 years of some common work with mixed group, some kids are hungry for going on faster. They don't say it, but parents say, oh, my kid wants something more, he wants to compete. How are you going to achieve this in this group? I feel this pressure. Thank you. 私の個人的なコーチとしての経験からお話をしたいと思うんですけども、これは非常に大切な問題で、そのインクルーシブ柔道の発達に、これからの発展についても非常に大切な研究だと思います、研究結果だと思うので、ガストン頑張っていただきたいということなんですけども、私個人的な経験から申しますと、私も柔道をそのインクルーシブな状況で2年間子どもたちを教えているんですけども、その中で非常に感じることは、やはりその親御さんからのプレッシャーを非常に感じると。で身体的な能力もいろいろありますので、その実際にグループを教えていく中で、能力が高い子どもさんっていうのはやっぱり出てくるわけですね。その能力の高い子どもさんたちの親御さんから、そのグループとしてどのようにこれからやっていくのかと。で、その子どもはもっとハングリーで、そのチャレンジっていうかが必要で、もっとその選手権に出たいとか、試合に出たいとか、そういうことを言っていると。で、それに対して、あなたはどのように答えていくんですかっていうふうに親から言われるということがあって、自分だけではですね、コーチ一人ではやっぱりちょっと非常に難しい能力がないというわけではなくて、そこのニードを満たせないので、あと一人その柔道のコーチが入ってもらって、入っていただいて、そこら辺をちょっと解決していかないといけないなというふうに感じたりしています。でも親御さんからのプレッシャーというのはやっぱりありますということですね。Okay. Do someone else have something to share about a similar experience, or can I go to the next? Yes, if I may, I can say a few words. Mostly I teach little children from the age of 3 years old and 4. What I noticed here, it is very similar. So when you have the inclusion group, it's like you have on one mat during the same judo session, like 3-year-olds
and adults. And the challenge is you have to teach them all. So it looks like you can do some parts together for social inclusion, but for technical part, you should divide them to show like different stage of different level of the techniques, because little children cannot do the same what adults can do. So they can do some games, they can do a warm-up for sure, but when you show judo technique, you have to show like 2 or 3 different versions of the techniques, easier one and more advanced and maybe most advanced. So the challenge is that you have to show 2 or 3 versions of it, and then you should have a help to like 2 or 3 coaches even should take care of it, because for one is very challenging to make sure that the group sees the level of the technique for them. Like little children see the more advanced and they don't know which they should choose. So so I think it is the biggest challenge during the session. 私の経験をお話ししたいと思います。レレク先生からのコメントなんですけども、私はポーランドで教えているんですけども、やはり私のそのクラスっていうのはインクルーシブなんですけども、年齢的にインクルーシブで、下は3歳から上は大人までというようなグループを教えて、一つの畳の、畳の試合場入るというか、それくらいのスペースがないところでそのグループを教えていかないといけないときに非常にやっぱり困ると。なので、やはりソシャル、要するにコミュニケーションとかソシャルの部分での一緒にできる準備運動とか、なんか一番最初のところは一緒にやったらいいけれども、あとやはりその人たちの発達段階であるとかレベル、そして技の技術のレベルであるとか、それに応じて分けてやはり行くしかないのではないかというふうに思うと。でそこにはコーチが1人だけでは非常に難しいので、やっぱりそれに合わせたグループ、簡単の幼児だったら幼児、それから大人だったら、スキルレベルというか、そこら辺で指導ができる指導者がいる必要があるのではないかというふうに思うとおっしゃっています。I would like to suggest we have Hori Sensei today, and Hori Sensei teaches. He's a coach at the judo club, and I would like to have his experience of the comments. I think this is really common issues, and I think I would like to ask Hori Sensei. Hori Sensei いかがでございましょうか。何か今そういうお話になっておりますが、少し大きめのお声で言っていただけますと。はい、聞こえますでしょうか。はい、聞こえます。はい、ですね、私のクラブはですね、もともと、クラブを作ったきっかけといいますのは、要は聴覚障害者デフですね。デフの子たちがですね、要は授業をやりたいと思っても耳が聞こえないことを理由に、要は入門を断られるというようなことが実際ありまして、でやはりそのろう学校の先生からですね、手話で教えられる先生がいるよということで、そのお子さんをですね、ご紹介いただきまして、じゃあ手話で教えるクラブを作ろうということが設立のきっかけではあるんですけども、でやはりうちの基本的な考え方といたしましてはですね、基本的にはうちは実は知的障害の子も2名おりまして、基本的には分けておりません。健常者のことは分けておりません。はい、なぜかと言いますと、社会には大人がいて子どもがいて障害者がいるというのが社会だと思いますので、
基本的にそこの部分で分けてしまうと、やはり自分たちとは違う人たちだっていう部分が心の中に芽生えてしまうと思うんですね。でそれもありまして、基本的に大人も子どもも障害を持った方も一緒に練習をします。はい、でもちろんその場面場面に応じて指導方法っていうのは考えなければいけないんですけども、基本は分けないと。社会とはそういうもんだっていうことを教えたいという部分がまずありまして、うちのクラブの特徴としてクラス分けは行っておりません。はい。Let me translate. The Hori sensei runs the judo club, but the reason why he established this judo club is because there's an incident of child with hearing impairment refused to join the judo club in other club. So he didn't have opportunity to learn judo. So he decided to establish a judo club. And his philosophy of judo club is he's not exclude or separate anybody from like a session. He has adults, he has children, and he has the people with hearing impairment, and also he has two judoka with intellectual disabilities, but we all practice together. And the reason why is society itself, we have adult kids and also people with disabilities, and that's the real world. So I want my judo team members to learn and experience what the real world is through judo. So we don't separate. However, because of the situation like a skill level and how to explain the judo skills and sometimes the practice, we kind of deal with it based on the situation. But basically we all practice together. That's Hori Sensei's comments. Thank you. Okay, so maybe I pass to the next one. So once again, it was not one of the main outcomes, like the previous question, where it's not the main, it's not what teacher answer the most. Like it was all positive feedbacks usually, but I wanted to wonder a bit about those doubts and those bit negative feedbacks. And yeah, this question was about the factors or circumstances will make it easy or enable you, and was about formations. Like to the French one that I asked, they told me that intellectual disability was not part of the formation to become a judo teacher. The only special needs that were in the curriculum of the formation were sensorial disabilities, so for people with which are blind or vision difficulties or sensorial impairment, hearing impairment. And I was wondering how it was in your countries and in other countries, if you had information about intellectual disability in your diploma to become a judo teacher or not. Could I clarify that the term, when you say formation, is a part of like the required experience to be the formation to certify yeah, like, as a teacher? Exactly. It's like a part of the required experience that you need to have to get certified as a judo coach or judo teacher. Exactly, like what you need to get the diploma of being a judo coach, basically. So it's not a part of, so that if you instruct the judo to a person with intellectual disabilities, it doesn't count as a normal time or normal like a length experience you have, like how many months or how many years you need to teach the judos. The question was more like if inside the curriculum, in the content of the formation, there were some sensibilization
or not about adapted judo for intellectual disabilities. Like, for example, in France, there is no sensibilization about that, or almost not in the curriculum to become a judo teacher during the course. While in the same time, like from the association law, it's forbidden to refuse the access of someone that have any kind of special needs to a judo club, for example. So often, to the one that I asked, they show this contradiction that every judo club have to accept everyone because it's the law, while we are not formed, while we never learned anything special for that. Or if they wanted to learn it, they had to search by themselves, or they had to go through other federation. And I was wondering how it was in Japan, for example, or in the other countries. わかりました。すみません。今から訳したいと思います。この質問はですね、何をしたら、例えば知的な障害のある方に対して柔道を教える。ここでは期間を保っていますけども、例えばこれから3ヶ月の間というふうにありますけども、何をしたらもっと教えやすくなるか、知的な障害がある方に対して柔道を教えることがしやすくなるかということなんですけども、その答えの中にフォーメーションという言葉が出てきていると。で、そのフォーメーションはですね、要するに柔道の指導者になるため、または認定といいますか、そういうものを取ったり、またそれを維持するためのリクワイアメント、要するに一つの要素ですね、条件として障害者の方ですね、知的な障害のある方、または特別スペシャルニードがある方を教えることというような、そういう中のカリキュラムの中というか、その要件の中に入れていくと、もっとやりやすくなるんではないかというそういうお返事がそのインタビューの中で出てきているということなんですけども、フランスにおいてはですね、知的障害の方に対することがですね、コーチとか指導者養成のカリキュラムの中にですね、入っていないんですということなんですね。で、しかしながら機会均等といいますか、障害者を差別してはならないという法律のもとにはですね、そういう方々をそういうニードがある方を入門を拒否したらいけない。要するに拒絶してそれを理由に入れないということをしたらいけないというふうに法律では決まっているのに、そのフォーメーションのカリキュラム、養成のカリキュラムの中には入っていないという状況なんですけども、他の国ではいかがですかっていう質問が出ております。So if anyone wanted to share, どなたかこのことについて指導者の方、堀先生、日本はいかがなんですか？日本においての、障害者に対する指導ということですか？日本において柔道のですね、指導員になる、例えば準指導員 C 級、B 級というふうにありますけれども、はい、ライセンスというか、資格を取っていくにあたって、障害のある方々をどのように指導していくかということの内容というか、そういう講習の内容というか、そういうものがありますかということ。日本で私が知る限りは、障害者に向けた指導というものはないと思います。As far as I know, 先生は指導員の人はライセンスをお持ちなんですよね。持ってます。もちろん、今、日本は持ってないとクラブ自体が作れません。So I'm certified the judo coach, and as far as I know, there is no content about how to instruct people with disabilities. Okay. In Japan then. Okay. I can say for Slovenia. Yes. We just begin with this. So our coaches who are doing the license inside the Judo Federation of Slovenia, they have heard 2 lectures
about inclusive judo. So we have a law since 2017 on the level of the state for the sports that says that each sport, not just judo, have to include teachings about inclusion all people. So Okay. also people with disabilities. Thank you. スロベニアのケースを申し上げますと、スロベニアでは2017年にそのスポーツ、柔道だけではなくて、すべてのスポーツに関してですね、やはりそのすべての人が参加できるようにということで、そのインクルーシブなその柔道であると、そこの部分のその、座学というか、レクチャーをしなければならないというふうに決まっております。それで私たちもそのスロベニアでは2回のレクチャーはですね、その資格を取るために、その障害のある方々であるということや、そのインクルーシブ柔道についてのその講座といいますか、それを2回設けております。What about Netherlands and Poland? Yes, Netherlands. Ben van Eyck started, what is it, 15 years ago, that it was necessary for judo teachers to have to get a certificate to be a special needs judo teacher. So we have judo teacher A that can, judo teacher B. That's actually the main judo teacher, and if you have that, then you can do the course of judo teacher in care. So you get more information about teaching people with a disability. Since I think 3 or 4 years now, in the course of being a judo teacher B, there is one section that goes about teaching disabilities. So yeah, it's growing. オランダでもやはりこのことはですね、どんどん発達しているところなんですけど、15年前ぐらいからやはりそういうコンテンツが入るようになってきておりまして、でライセンスに関してはオランダでは 2種類のそのコーチのその種類 A と B というものがありまして、その B のライセンスを取るときにやはりその障害のある方、すべての方に柔道を教えるということに関してのそのコンテンツが2、3、4年ぐらい前から必須になってきております。Okay. Great. So I can go to the. I'm sorry, there's a Carrie is raising hands. Hi, good morning, everybody. Good morning. Good morning. Sorry for being late, and I've just jumped in on the conversation. Wearing 2 hats for British Judo. We encourage the coaches to come on to courses to enhance their learning. And we, myself and British Judo, have devised how to coach judo to disabilities. And it's the word disabilities that frightens a lot of coaches. And when they've come on the course, they don't realize that they're actually doing it within the club. They teach judo and they make allowances and they change exercises. They do it naturally anyway. So all that's needed is the understanding of the disabilities to allow coaches to give other pathways to pass the judo information onto the member. So can I clarify to fully understand what you meant? Okay. So in Britain, in UK, so Yep. the judo coaches all needs to learn about how to teach people with disabilities. Sorry, there is a sports company which British Judo and a lot. It's called UK Coaching, and they do lots of courses for a wide range of disciplines. And one of the courses was how to coach disabilities in sport. British Judo combined with UK Coaching and myself made how to coach disabilities in judo to support judo coaches to welcome disabilities into their judo clubs. Okay, thank you. イギリスのお話です。ケリ先生はイギリスから
ご参加いただいているんですけども、イギリスにおきましては、イギリスの柔道連盟というものがありまして、イギリスというかその UK の柔道連盟がありまして、でそことUK コーチングというすべてのスポーツのですね、コーチングについてのさまざまなプログラムをしている団体がありまして、そのコースの中に障害のある方に、スポーツを指導するというようなコースがありまして、でその UK コーチングとイギリスの柔道連盟が互換するというか、コースの内容を互換するような形でそういう勉強をしていただいて、障害のある方をもっと柔道のクラスにですね、受け入れられるようにという、努力をしているということです。Okay, So, sorry, so with British Judo, after coaches have got qualified with their coaching awards, they encourage and they need coaches to do revalidation events to keep their skills updated. And one of the modules is how to coach disabilities. And within that module, it just asks to use your judo skills, how to coach, ask questions, and how to adapt the techniques to suit the disability. So it's very enlightening to a lot of coaches, and they get so much out of the course, and they didn't realize, a lot of coaches don't realize who they have in their clubs anyway. They have learning disabilities in their clubs, and they just don't know how to progress them, how to give them more advice and find different pathways, competitions, training, etc. So it's enlightening. イギリスでは、資格を取った方はですね、必ず更新をしないといけないんですけども、その更新にあたっても、ライセンスの更新にあたっても、いろいろなですね、コースというか、そのコースを取って、学び返すというか、その技術であったり知識というものを向上させていかないといけないという条件付けがあるんですけども、やはりコーチたちはですね、やっぱり学んでいるときに、自分のクラブにも例えば学習障害の子どもがいたなと。で、それに気づかない人が結構多いということなんですけども、そういう研修や講習を受けることによって、実際に自分のクラブにもそういう障害を持っている、要するに知的障害である、体の障害でだけではなくて、そういう学習障害がある方もその中にも入ってくるんですけども、そういう人たちとどのように関わって、それどのように伸ばしていくかというようなことについても学ぶことができるので、非常にエンライトニングというか、新しい視点を与えてくれるような、そういう経験になっております。I go to the next one. Yeah, so even if it was just like 2 or 3 teachers who mentioned that in the interviews, I found it a bit interesting to speak about it today, because sometimes it's almost like a taboo or confidential. Like some teacher told me that for them it was important to have the medical report before starting a judo cycle with someone with special needs. Like in France, it's legal to share it. It's called the medical secret. And some French teacher told me that sometimes the information they were getting from the parents were not enough, because sometimes parents could be a bit shy to give a lot of information at the beginning, that the shyness of not giving enough medical information about I don't know, heart problems, epilepsy, those things could be a prejudice and could be dangerous at a security level at the beginning. That at the beginning, like your teachers had to study, to be a bit to be even more aware at the beginning and feeling a bit insecure that something bad could happen. And I wanted to ask you if you think that
getting this medical report before, it's important. And if you do it, if you are used to ask for it, or how does it work for you? この問いはですね、どういうことかと申しますと、何が、あなたから柔道、知的障害のある方の、柔道の指導を、阻んでいるかというそれとか、難しくしているかということを、どういう要素がありますかということなんですけども、そういう質問をすると、やっぱりすべての方ではないんですけど、出てきた答えの中に、十分な医療的な情報というのが与えられない、持っていないということが非常に不安要素というか、難しくするところだという答えを出した方がいらっしゃったということなんですけど、どういうことかっていうと、例えばその方のですね、情報、例えば転換があるとかですね、どういう障害がある、心臓の障害があるとか、そういうものがあった場合に、それが、要するに差別につながって入れてもらえないんじゃないかとか、要するに親御さんの方はそれを非常に心配して、そういう情報をシェアしていただけないことがあるのではないかということで、そこが難しくなるところです。安全を守るっていうことももちろん大事ですけども、情報を十分にいただけるかどうかっていうグレーゾーンっていうのは、要するにそれを開示することによって、この人は転換があるんだ、じゃあダメだっていうふうに入れてもらえないんじゃないかっていうふうに、ね、心配されたりとか、十分な情報を与えないということで、だから本当に十分な情報が自分のところにあるのかっていうことが不安だということ、そういう意見も寄せられているということですね。よろしいですか。はい、堀先生。はい。ですね、私どものクラブにもですね、今現在2名知的障害の子がいるんですけども、実は最初に入った男の子は小学校4年生の時だったんですが、お母さんがですね、知的障害があるというと断られると思っていたらしくてですね、クラブに入れてもらえないんじゃないかと思っていたらしくて、最初黙ってらしたんですけども、実際指導をする中でこの子他の子とちょっと違うぞと、私はですね、この子違うなって思ってお母さんにこの子障害を持ってないですかっていう話をしたんですね。でそうしましたところ、いや実は知的障害がありましてと。でそれが最初から知的障害あると断られると思っていたのでというふうにおっしゃったお母さんがいらっしゃるんです。で、うちのクラブはそういうクラブではないので、ただ言っていただかないと困りますと、やはり教え方が変わってくるので、他の子と同じ言葉、同じレベルの教え方をしていたら多分伝わらないので、そういう情報は最初に教えていただかないと逆に困るので、そういうことはぜひ最初にお伝えくださいと。でそれ以降私は入門して、うちのクラブに入門したいとおっしゃる親御さんには必ずそれを確認します。はい。I had an experience the first time that that this child with an intellectual disability came to our club. That a mother didn't share with me that he has intellectual disabilities, so he joined as a regular kid. However, I start noticing this child has some challenges when we were practicing judo. So he approached to his mother and asked, is your child having some problem with some disabilities? And she kind of mentioned, yes, actually, in fact, he has intellectual disabilities. Then the Hori sensei told her that we really need to know what kind of challenges and disabilities your child has. Otherwise, we are not doing a favor to him, because the instruction and how to practice the way of dealing with this child should be different. And we would like to have full information for the sake of the child.
and the welfare of this person. So that since that incident, I do not hesitate to ask anybody who like to join my club to ask to disclose or share if you have any issues that we need to know, or like if there's any health issues or disabilities that we need to know, please do share. And we do not discriminate because of that situation or that the health or physical challenges. But that's very important. We really need to know as a coach or as the host of the club. Thank you, Sensei, for sharing your experience. 堀先生、ありがとうございました。Someone else wanted to say something, or I go to the next? So then, like here we spoke about inclusive group situation, and the same. I was wondering how it works in your clubs. If you try to work more with inclusive groups, special groups, mixed groups, or some teachers told me that they work on one-to-one all the time, or special groups, but from time to time, every week, every month, every 3 months, they do a session, inclusive session all together. So like a bit, everyone had seems to have a different method, and so if someone wanted to share their opinion and what they think it's the best. そこに、どのようにこれからその皆さんの柔道クラブをですね、運営されていきますかという質問をしたら、例えばインクルーシブなグループでやりますか、特別なニードがあるグループでやりますか、それとも混ぜてやりますか、そのスペシャルグループと、インクルーシブセッションを、時々やりますかというような、そういう、is this an answer, or is this like your question? No, it's a question. It's a question. No. To know, like Vicky said, she worked with you work with mixed groups, right? For example. Yes, but in Slovenia, the term inclusive judo is now somehow established. Yes. But I was on my faculty of sport, where I study also on the PhD level. They said that I should start using Slovenian expression, so it wouldn't be any more inclusive, but this is a Slovene expression for inclusion. So it's not mixed, it's not special, but we include everybody like that, something like that. So yeah, I guess it's the same thing, but yeah. I also say that it's a big thing. Again, this is something that we need to develop. It's still developing, as Ticho said, because of financing issues also. Competitions are very important because they are financed from government and local authorities, and recreational level is not financed. And we are trying to establish inclusive judo as a discipline that would be formal in the state. But it's not, the definition of this is not yet set somehow. So yes, it's a big challenge. You're actually, like Asako said, these questions are questions, but they are also like something to think about. Thank you. ビクトリア先生からのことなんですけど、私はそのインクルーシブグループ、スペシャルグループ、ミックスグループ、スペシャルグループ with インクルーシブセッションとか、いろんなそのカテゴリーがあって、その後にクエスチョンマークがついてたので、これは向こうからのいろんなその研究者が出した問いなのか、それとも聞かれたインタビューをされた方が出し
ったものなのか、何ですかって聞いてみたんですけども、ここはどのようにこれからそのグループを作っていくかっていうところで、例えばこんなんですかっていう形で挙げたということだと思うんですけども、ビクトリー先生はこれは非常に今の難しい問題というか課題で、そのスロベニアのケースを申し上げますと、スロベニアでは今まで私たちはインクルーシブという言葉を使っていたんですけども、スロベニア語でのその表現を使った方がいいんじゃないかというふうに、大学でも言われまして、スロベニア語でそのインクルーシブという要するに意味が入った、日本語でもそのインクルーシブというのは合同といったりいろんな言葉が、日本的な言葉があるかもしれないですけども、そういう言葉で表現するようにし始めていると。で、一つはですね、どういう問題があるかっていうのは、ファイナンスの問題があって、その競技会、何かその大会とかそういうスポーツの一つの大会として何かをホストすると、国やその自治体がですね、お金を出してくれるらしいんですよね。正式なそのスポーツの種目と考えてお金を出してくれる、要するにスポンサーになってくれるということなんですけども、レクリエーションではそれが出ないと。なので、それを一つのその競技化するということを見据えてやっていくということが、その将来的なスポーツの発展というか、そういうものともその関係しているんではないかというふうに思います。だからこれは非常に大切な問題なんだというふうにおっしゃっています。ケリー先生から手が挙がっております。Carrie, would you like to share? Hi, sorry, I'm just walking out at the moment. I'm on the phone, sorry, I'm just in a conversation. Sorry about that, everybody. Just to jump in on the conversation again, in British Judo, we very much welcome inclusive judo, and we encourage the coaches to open the doors. Now, currently there's a pilot scheme being drafted to welcome more adaptive players into the clubs, which is about to commence. I'll keep you updated with that as it progresses. However, I know of probably about 10 clubs in the whole of the UK that have only got disability players in. And that's down to basically the needs of the players, and to give them full maximum quality of judo, what you can offer, they have arranged special disability sessions, but they are within the club. They still take part in all the club's activities, the fun days, but when judo comes down to it, they just do their own session. Most of the clubs within British Judo have lots of children with learning difficulties and are embraced within the session. We do have odd people who come in with different disabilities, with Down syndrome, people with deaf, visually impaired, that the clubs just integrate within their system naturally. They because they can, as just one or two people, they can be embraced totally. Okay. As far as funding is concerned, mainstream low level doesn't get funded in British Judo. It's a participation sport. Even in performance, when they starting on the performance ladder, parents still have to pay. So disabilities is the same. Where support would come into it would be at a higher level of performance. And that's what we're aiming to achieve with trying to get it recognized around the world, that disabilities are here, they do participate, and they do need to be recognized. Okay, thank you. Thank you. はい、イギリスのUK からのことなんですけれども、UK の方でも、本当にですね、障害のある方をフルにですね、受け入れて、その競技レベルまで高めてくださるようなそのコーチというのは10名ぐらいしかいらっしゃらないということなんですね。10ぐらいの場所しかないということなんですけども、しかしながらUK のその柔道のクラブですね、そういう場所というのは知的な障害の方、身体的な障害の方、それからたくさんですね、やっぱり学習障害の
子どもたちですね。子どもたちというか方々もその中に一緒に入って柔道をしていますということです。で、実際にはそのクラブの中にその1人2人というような形で入っている状況が多いんじゃないかと思いますけども、その障害ということを考えたときに非常に学習障害の方が、柔道 3.0 ではデコボコのっていうふうな言葉を使ったりしていると思うんですけど、その発達が気になる子どもさんたちのその参加というのが非常にあるということのようです。で、ファンディングですね、どういうふうにそのお金が出てるかということなんですけども、イギリスではですね、非常に選手権とかそういういろんな高いレベルでパフォーマンスをする選手の方でも自費で参加している方が非常に多いと。自分でその費用を確保して出ている人が多いのですけれども、その障害のある方についても同じで、やはりその自費というか家族が出したりさまざまなファンディングオプションで来ていらっしゃると。政府が出しているわけではないということだと思います。しかしながらそこで、こう健常な方々というか、その障害のない人が非常に高いパフォーマンスをしているだけではなくて、障害のある方も非常に活躍しているということを伝えたいというふうにおっしゃっています。So thank you for listening to me. I didn't finish yet this research, but from now I have more questions than answers to ask. So thank you for the one who share their experiences about those specific points. 皆様、先生方の経験をシェアしてくださってありがとうございました。We are looking forward to hear your whole the research outcomes. That will be very interesting. When are you going to finish? Maybe this one I don't know yet. I will try to finish the interviews this month. I need to find judo teacher who have not so much experience now, because I have more that have experience. So I will try to finish this month maybe. 今月中に、インタビュー終わりたいということなんですけども、経験のある方のインタビューをしているので、経験のない方の、経験の浅い方のインタビューもしてみたいというふうに思っておられるようです。以上です。すみません。よろしいですか。堀先生。はい。結局障害を持った子どもたちですね、子どもたちだけに限らずなんですけども、指導する上で結局何が一番問題になるかって言いますと、要は指導者がいないってことだと思うんですよね。要はその障害者、要は専門の障害者教育ですね。障害者教育とか、その障害者に指導できる指導者がいないということが一番の問題になるかと思うんですけど、特に私が教えてます聴覚障害の方なんかそうなんですね。要は手話のできる指導者がいないっていうのが一番の問題なんですけど、でこれは私の考えなんですけども、要は皆さん先生方いろいろ研究されてると思うんですけども、そのクラブの中で指導者を育てるのが一番早いと思うんですね。はい。それどういったことかと言いますと、私どものクラブではそのうちの子どもたちのお父さんお母さんですね。お父さんお母さんに柔道やってみませんかっていうふうに声をかけるんです。はい。一緒にやってみませんか、お子さんと一緒にっていうことで声をおかけして、では今お母さんで黒帯取った方2人いらっしゃいます。でお父さんで黒帯取った方が2人いらっしゃいます。お子さんがやっているからということで始めたんですけど、で酒井先生はおっしゃってるんですけど、柔道は人生の学校という意味で考えればですね、柔道の指導というのは技術だけではないと思うんです。はい。要は人との関わり方ですとか、例えば特に日本ですと目上の人に対しての礼儀というのを非常に大切にします。だから要は目上の方、大人との付き合い方、コミュニケーションの取り方っていうのは別に柔道のスキルがなくても教えられますよね。だから柔道っていうのは、私も人間教育だと思っているので、要は柔道の技術だけではなくて礼儀ですとかコミュニケーションですとかっていうのはお父さんお母さんが教えられるんですよ。でその中で
要はその障害を持った子たちと触れ合うことで、そのお父さん、ただのお父さんお母さんも柔道の指導者として慣れていくわけですよね。はい、なので私はとにかく柔道に興味を持って一緒にやってみませんかって言って入っていた、もううちの指導者だからみんなお父さんお母さんなんですよね。もちろん有名大学で柔道やられたお父さんもいらっしゃるんですけども、もう皆さんお父さんお母さんを指導者としてで一緒にやっていくことでコミュニケーションの部分ですよね。コミュニケーションの部分でそういう指導ができるじゃないかという考えのもとやっておりますので、一度見学に来ていただくのが一番早いのかなと思うんですけど、それは無理だと思うんですが、はい、すみません、以上です。So there's the Hori Sensei's feedback. I'm going to translate. The Hori Sensei runs judo club, but the very inclusive adaptive judo club in Tokyo. He feels the critical problem of this ID judo or the judo for special needs is we have such a lack of judo coaches that who can actually coach judo to people with disabilities. And my solution is to educate or to kind of facilitate or promote judo coaches within our program, within our coaches. And to do that, we encourage parents of children of disability join judo, learn judo with the kids because they know how to communicate children with disabilities. And also, I think judo is a school for life. So we teach kids how to respect person, how to respect, the seniors. So those things are, it's not a skill. It's that we've learned already. So the half part is done. So that the parents just needs to learn how, to get kurobi in judo, and then learn how to, do specific coaching. But it's not that difficult. So we really encourage, those, judo clubs, or particularly for judo club that teaches children or person with disabilities to make efforts to bring their own, judo coaches from within, like to educate or to facilitate. And we welcome you to come and visit us because we have 3 parents who earned kurobi and become judo coaches. Super. Thank you, Sensei. I would love to visit you. ぜひ行きたいと思います。よろしくお願いします。Yes, this is, sorry, Okay. Can I say something? It is great suggestion that Hori Sensei said. It takes time. It takes time to teach parents or so, but it is great way. It is great passage. I was working in judo club Sokol like Gaston, but now for 2 years I started a new club, and we are in a beginning, and there are different challenges if you are new club or if you have some years behind. So this is all I wanted to say, but thank you for all your suggestions and talking and all the experience you shared today. Thank you so much. It was awesome. Thank you. 堀先生、本当にいろんな参考になるサジェスションありがとうございました。中からですね、親御さんを柔道のコーチに育てるっていうのは、本当に簡単ではないことなんですけれども、でもすごくいいアイディアだと思います。Thank you so much. ちょっとガストン先生の研究に対しての質問なんですけれども、指導者を対象に障害のあるお子さんを受け入れてない指導者に架空のケースをヒアリ聞いて、
これだったらどうしますかみたいな感じで研究してるように、聞こえたんですけど、経験のない人に聞いて何を得たいっていうか、どんな仮説を持っているのかっていう点と、経験のある人に聞くんであれば、なんかここにいるメンバーとか我々日本側からお手伝いできることありませんかっていう2点。一つはその架空のそのビニエッツを聞いてるとによって経験を聞くということと、すみません、2番目はちょっと。1番目は、経験のない指導者に架空のケースを示して、こういうお子さんがいたらどうですかっていうことでヒアリングしてると思うんですけど、そこから何を得たいと思ってるかっていう、はい、論文としてのオリジナリティのところで、でもし経験のある人に聞きたいとか、経験のない日本の人に聞きたいっていうのであれば、我々の方で何かご協力できることがあるかもしれないので、何かありますかっていうのが2点目です。Okay, this is a question from Sakai Sensei, Gaston. So one question is, so you are showing, you're presenting scenario or the vignette to the interviewees who are answering to you, and you mentioned that you are going to show this vignettes to coaches who never had experience with teaching person with disabilities. That what would you like to get out of this? Like a purpose of the study is because it's not based on experience. It's based on like a perception or idea regarding having that, having the person with intellectual disability into their club sometime in it's a conditional. Then what do you think? What would you like to do? And so what is the purpose of this? The purpose is to listen opinions and to know if there is some differences from coaches that have experience and the one that don't have experience, and also to know if there could be some differences between the countries. But the inner purpose is to research this topic and to advance in it by keep wondering more and focusing on those questions and on those topics, like the one I mentioned on the last diapositives. And so the first goal is to see if there are differences between the coach that have experience and the one that don't have experience, and between the countries. But then the inner purpose is to research inclusive judo and to know if and to advance in it and to find more questions after that and keep going on researches. 一つはね、最初の問いに対するお答えなんですけども、それはまずその経験がある方と経験がない方の意見の違いですね、オピニオンの違いを知りたかったということ、それから国によってそれに違いが出るかっていうのを聞いてみたかったと。で、そこから出てくる問いというか、をもとにもう少しそのリサーチを深めていきたいということですということだったです。And the Sakai Sensei's second question is if you are asking this questions or the interview elements to those who has experience and not having experience in instructing judo with a disability, person with disabilities, is there anything that we could help you from Japan? Not for the moment, but maybe on a future research. 今は特別まだないんですけども、このゆくゆくこの先またご協力いただきたいという状況も出てくるかと思います。But thank you a lot. 本当ありがとうございますっていう。Thank you very much. Great research. Yeah. それでは5分休憩取りたいと思うんですけど、その前にここで抜ける方がいらっしゃるので、ちょっと感想いただいてから休憩に入りたいと思います。We're going to take 5 minutes break, but I know there are people who are taking off at this time of the session, so we would like to have some feedback from those who are getting ready to take off from the session. はい、野津さんと西村先生、お願いします。はい、
今日は大変ありがとうございました。日本でも指導者不足の問題はかなり深刻でですね、そのあたり今研究してますので、また情報交換できたらいいかなと思っています。So thank you so much for today's session, and the lack of the specialized the coaches, in particular in this area, is so severe. This is a critical issues for us, and I'm doing the research too. So I hope to have more conversations with those who has like this topic, and welcome that. ありがとうございます。それでうちの大学生の野津さんから多分質問があるんじゃないかと思いますので、野津さんにちょっと感想と質問を振ってください。So I'm pretty sure that the Notsu-san, that Ms. Notsu is going to have some questions and comments. こんにちは。今日はありがとうございました。とて Thank you も so much. 興味深い研究内容ですごい勉強になりました。研究についてなんですけど、インタビューでたくさんの言葉が出たと思うんですけど、曖昧な表現とか、どうやってその言葉を分析したのかなっていうのが気になりました。パソコンで文字を起こしたのか、なんかカードにまとめたりしたのか、そういう分析方法っていうのをお聞きしたいです。Okay, so Ms. Notsu's question is about the research method. Well, she's a college student, you know, so she really would like to know how Gaston analyzed that interview content. Probably you transcribe the languages into verbatim, but did you actually use, like, there's some like a really abstract words, it's not specific, some feeding or abstract terms, and how did you analyze it? There's a qualitative research method, I think is that the part of it, but did you use the cards, or did you use the computer or software, or how did you do that? I didn't analyze them totally first, but yeah. So I transcribed them verbatim on the computer, and then firstly I will highlight each part that I found important for each questions, and then I will make like an abstract, I think, of those highlights, and try to see what comes out, the items, I think we call it items, right, for each questions that comes out the most, and the keywords and the key sentences that come out the word and try to analyze through that. Yeah. I need help from my tutors because I'm not very experienced on that yet. So, but yeah, first like highlightings, then creating items and codes, and from it like analyzing and creating results. Yeah. Okay, thank you. 彼はですね、質的な研究をしていらっしゃるんですね。質的な、量的なそのアンケートで量的に数で取るのではなくて、やっぱり質的なデータなので、筑後録に起こして、でそれを読んで、質問項目に対して、その答えるようなところをハイライトをすると。で、その言葉であったり、センテンスであったり、そういうものをハイライトして、それをその項目というか、そのカテゴライズするということだと思うんですけども、それで分けていくような形で分析を行っていきました。で自分も始めたばかりで、私も自分も学生なので、先生の指導者のやっぱりその助言を受けながらやるんですけども、そういう分析で、やってますということです。ありがとうございます。Can I maybe just add something? I will be short, I promise. Sakai Sensei, you asked about what is the main cause why Gaston is doing this research. What he didn't maybe mention so clearly is that we want to know more about coaches who never had experience with people with disability,
how they feel about having this experience. What are they afraid of? Where are the obstacles that more people are not included? Like Carrie Tansey said, only 10 clubs in Great Britain are inclusive, are adaptive, right? So where are the obstacles? And like our friend said from Japan, also, this is all, we are all people, we are all living in this world, but we are separating each other. And like Tijo said, so where are the obstacles? And we want to learn with Gaston research more about people who never had experience with ID, how they are thinking, so we can help them evolve into this inclusion world. Thank you. 酒井先生が、その問いというのは、なぜこの研究をするのかというところで、ガストン先生が、十分説明できなかったところというのは、一つはこの障害のある方を自分の指導したことがない人たちに、どういうふうに思っているのかっていうのをまず聞きたかったということと、どのようにしたら、どのようなヘルプとか、どのようなことを障害、オブスタクルって彼女は言葉を使ったんですけど、障害になっているものは何か、そのインクルーシブというか、誰でも入ってこれる社会というか、誰でも一緒に共生している社会を作っていくためには、何がそれを阻んでいるのか、自分たちの社会はすごくエクスクルーシブな社会になっているところをインクルーシブな社会にしていくためには、どういう障害を取り除いていったらいいのか、どういうオブスタクルを取り除いて、どういうことをしていったらそれが進むのかっていうことの一つの手がかりにできるような、一番最初の部分ですね。どのような考えをしていて、何がオブスタクルになっているかということを知りたかったという、そこがあります。Thank you very much. Sorry, can I just come in just to clarify what Victoria said, please? The 10 clubs in British Judo have disability sessions just for disability, but they are very inclusive. And there are lots of judo clubs within Great Britain that have disability players within their sessions. They don't have the opportunities to provide different sessions, so they include them in the mainstream sessions. The barriers are the coaches are scared of the word disability. They don't believe, they think they can coach judo to people with disabilities. And that's the biggest barrier, is just making people aware what they can do and promoting the open door policy for more children to come into the clubs, more children and adults. It's the confidence of the coaches that are unaware of coaching disabilities. イギリスのことを申し上げますと、先ほど申し上げましたことを言いたいんですけれども、イギリスでは別々インクルーシブにやっているところとですね、どうしてもセパレートをして、要するに障害のある方だけのセッションはできないところもたくさんありますので、そういう形ではインクルーシブになっているところがすごく多いということなんですけども、あとコーチたちのコンフィデンスというか、実際に自分が障害のある方を教えることができるというコンフィデンスを十分に持たれていない方がすごく多いと。でも実際はすごくできることがたくさんあるんだということだと思うんですけども、なんかそこが非常に大きな課題となっているという。でももうちょっとそこに目覚めてほしいっていうか、実際はできるんだっていうところを目覚めてほしいなっていうことをおっしゃっていると思います。Thank you very much. すみません、一つだけ話が。国別で比較するのであれば、実際に受け入れているクラブを調査して、国別で比較して、進んでいるところの要因をチェックした方が、何が障害かっていうのが見えてくるんじゃないかなっていうふうに思いました。それはガストン先生に対するチャレンジですね。はい。はい。So the Sakai sensei is challenging you, Gaston, that then why didn't you, well, in this research, probably you should
do survey or investigation with the clubs that actually totally inclusive or adaptive, and particularly when you are comparing different countries. So not going to the individual, but the club itself, and what makes the club possible to accept or like to welcome people with disabilities. What is probably he didn't say about policies or what. Yeah. The goal of this research was to focus on the judo teacher, on the person of the judo teacher, and on the teaching opinions, methods, and giving tools for later accepting someone. But it will be also interesting to focus on at more macro level of the club, like the institution, how the club works. Yeah, it will be interesting to study it as well, I guess. もちろん自分がこの研究に関してはですね、そのコーチにフォーカスを向けて、そのコーチたちに何か一つのソリューションじゃないけれども、そうなる力になるものを開発できたらいいなというふうに思っているんですけども、もちろんその組織を見ていくというか、それも大事なことだと思います。Thank you very much. Your research is very great, so I'm looking forward to next report. 一つだけいいですか？ごめんなさい。一つだけ。野津さん、もうちょっといいことあるんじゃないですか？そうです。野津さんにチャレンジが、野津さんチャレンジが起きています。野津さん、中途半端な発言だったので、もうちょっと大学生なら言うことがあるかなと。The Professor Nishimura is challenging her and his students to make comments. And I said, you should have more questions. I can say something? Oh, sorry. この研究がすごく面白いなって思ってて、興味があるので、今日の資料とかいただけたらなと思いまして、どうでしょうか。So she's asking Gaston that I'm very interested in your topic, and is it possible for you to share with us today's presentation, like a file, or it's before you send in manuscript, so I don't know, it's still like a confidential or not, but eventually you can share the content with them. Yeah, I can send the file of the questions, but later, like soon in 1 month, I could really share something more relevant. I think I need to see with my tutors when, because now I don't have something very structured yet to share it. But I just had the interviews, and I'm still making the verbatim for the face-to-face interviews. So I don't have something yet to share on the file, just the interview. But soon. どういう質問をしたかっていうのをお分けすることができるんですけど、まだ私は研究をしている途中でございますので、実際にできてまとまったらもちろんシェアすることできるんですけど、今の段階でどういうクエスチョンですね、どういう質問をしたかということはリストというかそういうものをお分けできると思います。今日のパワーポイントもぜひシェアしてください。He would like to have your PowerPoint. Yes. Yeah, I can say it. If you can add me maybe on Facebook, or I will let my email on the chat right now. I will write my email, and then if you send me an email, I can send it back to you, the PowerPoint. ブレイクを取りますか、先生。それともそのままいきますか。ラディク先生。It is. Yes. I think you might include one more question to your survey. Is when you ask coaches about feeling how they feel doing inclusive judo, ask them how they feel to do judo to little children. Because I think when you can easily communicate with little children, you have no problem to talk to
talk to people with mental disabilities. And this might be also a barrier because coaches sometimes might be afraid not to be understood or not to communicate freely. Many coaches don't want to teach little children because they prefer to communicate with the elder competitors. So it might be a clue. It might be a clue, and it might be also it might be a clue why they afraid of doing such sessions is one, and it might be a clue how to teach coaches what else do they need to learn, like communication with children. Yes. レディク先生がおっしゃったのは、コーチたちにですね、その子供を、ちっちゃな子供さんですね、未就学児とか、コーチは、日本でも未就学児の教えるのが一番難しいと言われているということをお聞きしたことがあるんですけども、その小さな子供さんですね、その教えるっていうことについてどう思うかっていう質問を入れると、一つ示唆が得られるんじゃないかと思うことがありますと。それなぜかというと、やっぱりその小さな子どもさんはこう十分にそのコーチがですね、言ったことを理解してくれないことが主にあって、コーチというのは自分がインストラクトしたときに、指導したときに、それを分かってもらえる方が教えやすいわけですよね。なので、そうじゃないチャレンジがある人たちに教えるということを、また理解されないということに対して不安を持っているんじゃないかと。いうふうに思ったりすることがあるんですけども、そういうことをですね、そういう質問を入れてみるということもいいかもしれないと。Thank you for your question. Yeah, it's true. When I ask the teacher to the questions, I think it's like who are the person most likely to teach someone with intellectual disabilities. Some they say like, for example, would be teacher in kindergartens. Or so with very small children, like not especially related to judo, but just teacher in kindergarten, and also the one who lead the group of Chichibani, for example. So it came like that good pedagogue could be someone that have facilities with very small group of children of 4 years old. So somebody suggested you? I'm sorry, I missed the first part. Yeah, someone like to the question, who are the person most likely to teach judo? I remember one to teach judo to someone with intellectual disability. I remember one teacher who told me like, I think it would be interesting to observe not especially a judo teacher, but someone who is a teacher in a kindergarten that is used to deal with very young children. ある先生がですね、自分にスペシャルニードの子どもさんたちを教えている人たちにというかその人たちにインタビューをする。I'm sorry, he or she suggested you to interview them or no, to the questions who are the most likely to teach judo to someone with intellectual disability. To like he said that he will observe them and he will imagine them more likely to give judo classes for a special group, for example. So like Gaston, if you teach little children, we have more experience and then it's easier to become coach of ID judokas like that? It was the experience. It was the opinion of one of the judo teacher I interviewed, and I think it's the opinion of Radek apparently. And I guess that being able to deal with a big variety of groups, it's a bonus. Like if you're able to adapt yourself to all differences of ages, first, like a good pedagogue, a good judo teacher must be able to adapt himself. So then doesn't matter the age of the participant, and then doesn't matter their skills or level of abilities. Yes, I also read that great masters, great judo coaches, sensei
are developing like that. They begin with competitors, with young people who are very capable, and then they go further. And then when they get older, they go back. And that it is the most difficult to work with little children, like Radek said. Radek sensei exposed. It's true. And also when we work with people with ID, I think Tiho can also join and carry. You have to be very imaginable, like you have to have a lot of different outcomes. There are different situations. You have to be very open for such courses, for such sessions. So you need a lot of skills. And also, I like the Gaston, you put it, also empathy. Empathy is very important, and empathy grows with experience. You have, it's difficult to have empathy and be young because you don't have experience. Young coach, I think. I mean, somebody does, like Gaston. Gaston is really talented, a special young person, but not many Gaston are in the world, as much as I know. インタビューをした方からですね、受けたサジェスチョンは、そういうスペシャルニードの先生たちに聞くだけじゃなくて、ちっちゃな子どもさん、幼児教育っていうか、もう勉強して、ちっちゃな子どもさんを教えてる先生たちに聞いてみてもいいんじゃないかという、そういうことをサジェストされましたということですね。でビクトリー先生がおっしゃったのは、コーチングっていうのは、最初コーチになった時にだんだんすごく子供ですごく能力が高い人たちを教えて、どんどんその高い能力があるコンペティターというか、競技で試合をしていくような人たちを、強い人たちを育てていくということにそっちに向かっていって、だんだん年を取ったらまだそれが戻ってきて、一番ちっちゃな子供を教えるという、経験がなければ非常に教えにくい、教えるのが難しいグループだというのは本当にそうだと思います。で、経験がなければさまざまな突発的なことにも対応できないし、いろんな予期せぬことが起きると、それをうまく受けながら、エンパシーですね、やっぱり共感したり、その状況に対して寛容であったりというような、そういうものを持っておかないとなかなか難しいんじゃないかと思います。でもティホ先生にもご意見を伺いたいと思うんですけども、やっぱりそこに楽しむとか、共感するっていうような要素がすごく必要になってくるんじゃないかと。でそれはなかなか育たないので、年齢とともにやっぱそれが育つんだと思うけど、ガストンは若いのになかなかできた若い青年ですということだというふうにおっしゃってました。なかなかそういうガストンはたくさんいませんということです。I have another suggestion because Gaston, I feel responsible for your results and research as I am one of the mentors. Yes. I suggest that your presentation is fully exposed at Judo 3.0 page, where we have our own web page. Okay. As a pilot research, as a, like half or let's say a small path, but it's official, so that because you have a name there and everything, so it's great presentation. I think that we all approved this today. There is a lot to talk about. It is great improvement, but I wish that you talk to your professors first. That you also put their names on this presentation, and let them tell you, like approved, and then we can publish this on Judo 3.0 for everyone because it's great. But as part of your pilot research, do you agree? Yeah, sure, I agree. I will ask the other teachers. ビクトリアさんはガストン先生の、指導者でもあるということで、柔道 3.0 でこうやって発表したっていうことを、指導者に話して、柔道 3.0 で少しそのアーカイブみたいなところで発表できないかっていうようなサジェストです。Thank you very much. I got very good idea from Gaston's report. めちゃめちゃいいアイディアを思い浮かびました。If Gaston can specify the factor of obstacle about inclusive judo, we can compare
country to country, club to club. So we can make a international survey about inclusive judo, like for example, OECD provide international scholastic survey. Do you know? 何でしたっけ国際学力 PISA, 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 PISA. Do you know PISA? No, I don't know it. Which country is best about their public school, public education system? If we create the survey, we can compare country to country. So now Gaston mentioned about the education system about the inclusive judo. Japan don't have, but England have, or this is very good fact, one factor of obstacle. So if you compare country to country about this factor, we can we can make a ranking. Number one, England, or number two, French, or something like that. Such kind of survey is very useful for judo instructor, and especially judo federation, national judo federation. So we can make impact by making and running such survey system. Thank you very much. Very good idea. And we can maybe make this project. Yeah, it will be interesting to know about more countries. Yeah. Sure. なんかインクルーシブ柔道調査みたいので、各国で指導者研修ありますかとか全部調べていって、点数化して、1番フランス、2番、なんとか日本は30番でしたみたいなランキング、国際学力調査とか人気大学ランキングみたいなのを作れると、環境を変えていけるんじゃないかっていうアイディアでした。はい。Thank you very much. We need to break time.